بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. 56-гӀа дарс, 56-гӀа аят, тафсирул БагӀави, сурат Али Ӏимран. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Амма керстаналла динчарна уггаре а хала Ӏазап лур ду ас дуьненахь а, эхартахь а, гӀоьнчий а хир бац царна. Ткъа ийман а диллина, дика Ӏамалш йинчарна ма юьззина дӀалур ю цо царна йогӀу ял. Боккъалла а, АллахӀана ца беза зуламхой. ХӀара оха хьуна дуьйцуш дерг аяташкара а, хьикматечу дагадаийтарера а ду. Боккъалла а АллахӀана гергахь Адамах тера ву Ӏийса. Иза сацкъара латтах кхолла а кхоьллина, цул тӀаьхьа цо элира цуьнга: «Хила», тӀаккха иза кхоллавелира. Нийсо хьан Делера ю, хиллане а ма хилалахь шеко йолчарах. Цуьнах дерг, наам, хӀара цул тӀаьхьа догӀуш аят. ТӀаккха имамул БагӀавис боху хӀокху аятан тафсирангахьа: «فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا», бохуш дерг, «بالقتل والسبي والجزية والذلة». Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша и керсталла динчарна, царна дуьненахь, ша царна Ӏазап данне дийр ма ду, дуьненахь бохуш дерг, уьш байарца, уьш йийсар барца, цаьргара бусулба нах джизйат яккхарца, иштта уьш сийсаз барца. «والآخرة» аьлча, эхартахь долу царна Ӏазап иза хӀун ду? «أي وفي الآخرة بالنار», эхартахьа, тӀаккха цӀерца Ӏазап дийр ду царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم», аьлча, «قرأ الحسن وحفص بالياء». Хьасанса, Хьафса я царна дешна цара. «فيوفيهم أجورهم», аьлла. «والباقون بالنون» дешна цара, ай, «نوفي أجور أعمالهم», аьлла. Оха царна церан Ӏамалшах йолу ял кхочушйийр ю царна аьлла. «والله لا يحب الظالمين», ай, «لا يرحم الكافرين», АллахӀ къинхетам беш вац керста нахах, «ولا يثني عليهم بالجميل». Я царна хӀоцунаха хазачу агӀор уьш хастабеш вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «قوله تعالى: ذلك» бохуш дерг, ай, «هذا الذي ذكرته لك من الخبر عن عيسى ومريم والحواريين». ХӀара ас хьоьга хьахийна дерг боху Дала, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏийсах, Марьямах, иштта Ӏийсан накъосташах лаьцна хилла долу дийцарах дерг, ас хьавариюнашах. «نتلوه عليك. نخبرك به بتلاوة جبريل عليك». Оха хьуна иза дӀахаийтуш ду хьуна, дуьйцуш ду хьуна хьоьга боху ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Жабраил малайкас хьуна иза дӀадешарца. «من الآيات والذكر الحكيم» аьлча, яъни القرآن, «من الآيات», аяташ Къуръанах дерг ду, «والذكر الحكيم» аьлча, «والذكر ذي الحكمة». Иштта оцу Къуръан чохь долуш долу хьахдар, «ذي الحكمة», шегахь хьикмат долуш долу. «وقال مقاتل» боху, «الذكر الحكيم» аьлча, ай, «المحكم الممنوع من الباطل». Мухкам дерг дуй шегахь билггал долуш долу аяташ, тӀаккха шен хьукам деш долу, шен хьукам билггал дина долу аяташ, «الممنوع من الباطل», харц дерг шена тӀеда йиш йоцуш. «وقيل», цхьаболчара аьлла, «الذكر الحكيم هو اللوح المحفوظ» аьлла. «وهو معلق», и Лавхьул Махьфуза дӀатесна а долуша, «بالعرش من درة بيضاء. ХӀокху тӀера доьшуш ма дара вай. ТӀаккха иза и Лавхьул-Махьфуз Ӏарш тӀехь дӀатесна долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, من درة بيضاء аьлча, кӀай жемчуг дуй, кӀай жовхӀар, цунах а долуш. ТӀаккха, نعم. وقيل, цхьаболчара аьлла, من الآيات أي العلامات аьлла. من الآيات бохуш дерг хӀокху аятан Ӏаламаташ аьлла, билгалонаш аьлла. الدالة, тӀенисвеш, оцу билгалонаш тӀенисвеш, على نبوتك, хьо пайхамар хилар, я Мухьаммад. لأنها, хӀунда аьлча и билгалонаш أخبار لا يعلمها إلا قارئ كتاب. Уьш ца хууш долу, цхьаннена хуур доцуш долу дийцарш ду уьш, китаб доьшуш волчунна а бен. أو من يوحى إليه, я шена вахьйу динчунна а бен иза хуур доцуш. وأنت أمي لا تقرأ. Хьо умми ма ву, ай, еша а, язъян ца хууш верг ма ву хьо, لا تقرأ, я йоьшуш вац хьо. قوله تعالى, АллахӀан дош, إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم бохуш дерг, الآية, и аят чекхдаллалц, نزلت في وفد نجران, Наджран олуш тайпа хилла-кх. ТӀаккха уьш Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхкина хилла болу. وذلك أنهم قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай вафд Наджран масийттаза хьахийра-кх кхул дӀадахана аяташкахь хьалха. Мича вара? نعم. ТӀаккха, أنهم قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم, цара Делан Элчане аьллачу хенахь дара хьуна боху, ما لك تشتم صاحبنا аьлла. ХӀун до ахьа тхан, яъни тхан صاحبنا аьлча, яъни Ӏийсан, хьо, ахьа хӀун до, Ӏийсан хӀунда луьйш ву хьо аьлла-кх цара, тхан накъостан бохург, оха вазвеш волу стагана хӀунда луьй хьо аьлла, аьлла-кх цара цуьнга. قال, тӀаккха цо элира, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: وما أقول, وما أقول, хӀун ду ас дуьйцург, элира цо. ХӀун ду, хӀун дина луьйш ву со царна аьлла. Цунна аьлла. قالوا, цара элира: تقول إنه عبد الله. Ахь иза АллахӀан лай ву баха. قال: أجل، هو عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم العذراء البتول. Бакъ ду иза, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза АллахӀан лай ву, цуьнан элча ву иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Марьямина, йоӀстаг хилла йолу, цӀена хилла йолу Марьямана чудиллина хилла долу дош а ду иза аьлла. ТӀаккха Ӏазра, Батул шиъ цхьа маьӀна долуш ду кхузахь. ЙоӀстаг аьлла. فغضبوا, тӀаккха уьш оьгӀазбахара, وقالوا: هل رأيت إنسانا قط من غير أب؟ ОьгӀазбахана цара элира цуьнга: хьуна цкъа а гиний цхьа а адам да воцуш? فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀа доссийра: إن مثل عيسى عند الله аьлла, хӀара аяташ. في كونه, иза хиларца, Ӏийса хиларца, خلقه من غير أب, да воцуш. كمثل آدم, Адамах тера, لأنه خلق من غير أب وأم, хӀунда аьлча Адам ма вара, да боху ахь, я да, нана а доцуш, шиъ а доцуш кхоьллина ма вара иза. خلقه من تراب ثم قال له. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза оцу сацкъара латтанах кхоьллинера иза, цул тӀаьхьа цо элира цуьнга, يعني لعيسى عليه السلام: خلقه من تراب. ХӀара Адаман тӀе догӀуш ду. ثم قال له аьлча, делахь хьалха лууш дерг, والله أعلم, кхоьллинарг-м Адам ма вуй латтанах, сацкъара латтанах. ТӀаккха цунах тера ву аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса. Иштта Адамига хилла аьлча, иза хилла ма-хиллара, кхузахь Ӏийсага АллахӀ Ӏазза ва Джалла قال له, يعني قال له، قال لعيسى, يعني لعيسى боху цо, عليه السلام, كن, хила элира цо цуьнга, فيكون, тӀаккха иза хилира, يعني فكان, иза хилира тӀаккха боху. فإن قيل ما معنى قوله خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون ولا تكوين بعد الخلق. ТӀаккха хӀокху аятан маьӀна муха хуьлу аьлла цхьамма хаттахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза латтанах кхолла а кхоьллина, خلقه من تراب, латтанах кхолла а кхоьллина, ثم قال, цо цуьнга аьлча, хила, иза хилира бохуш дерг. ولا تكوين بعد الخلق, цкъа кхоьллиннарг юха кхоллалуш ма ца хуьлу бохург санна. قيل معناه: ثم خلقه ثم أخبركم أني قلت له كن فكان. Оцунах тера хир ду хьуна и боху. قيل, цуьнан маьӀна хир ду, ثم خلقه, цо иза кхоьллира, ثم أخبركم, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна хаийтира, хаам бира шуна, أني قلت له, ас цуьнга элира, كن فكان, хила элира ас цуьнга, тӀаккха иза хилира аьлла. من غير ترتيب في الخلق, адам кхолладаларна цуьнан рогӀ юй, и рогӀ ларъяр доцуш. Масалан, тахана адам дуьнен чу долчу хенахь шен ден букъ чуьра хи хуьлу иза, тӀаккха зудчунна кийра доьдуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунах и кхолламаш шен рогӀехь кхоллалуш ду-кх адам. Иштта и рогӀ а йоцуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина вара иза бохург санна. كما يكون في الولادة, и рогӀ доьзалхо дуьнен чу валаргахь ма-хиллара. وهو مثل قول الرجل, иза ду хьуна стага аьллачунах тера, масалан, цхьамма аьлча муха хир дара: أعطيتك اليوم درهما ثم أعطيتك أمس درهما. Ас хьуна тахана дирхӀам делира, цул тӀаьхьа селхана ас хьуна дирхӀам делира аьлча. أي ثم أخبرك أني أعطيتك أمس درهما. Цул тӀаьхьа ас хьоьга хаам бира, ас хьуна селхана дирхӀам деллера аьлла. أعطيتك اليوم درهما, ас хьуна тахана дирхӀам делира, ثم أعطيتك أمس درهما аьлча. Цхьа жумлат ю-кх хӀара. Ас хьуна тахана дирхӀам делира, цул тӀаьхьа ас хьуна селхана а делира дирхӀам аьлча, муха хир дара? Цул тӀаьхьа бохург санна, и ду цигахь лууш дерг. Ткъа иза ду хьуна, ас хьуна тахана дирхӀам делира, цул тӀаьхьа ас хьуна хаам бира, ас хьуна селхана дирхӀам деллерий аьлла. Цунах тера хьадалош ду боху цо. ثم قال له كن فيكون аьлла. Оцунна масалан далош ду цо иза. وفيما سبق من التمثيل, хӀара тардаргахь дӀадаханчунах а боху цо, دليل, далил ду хьуна, яъни Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Адамах тарварх, цунах далил ду хьуна, على جواز القياس, къияс дан мегаш хилар. Къияс шариӀатангахь долу хьукам ду-кх иза, къияс дан мегаш хилар, لأن القياس, хӀунда аьлча и къияс, ахь цхьана хӀуманах тардар, цхьана хӀуманна тӀедахьар, هو رد فرع إلى أصل. Ахьа дакъа дуй, цхьа муьлххачу хӀуманна дакъа, аслан тӀедахьар ду иза. بنوع شبه, шех тара долуш долу хӀуманна, шех тардара долуш долу дакъа а долуш шегахь. وقد رد الله تعالى خلق عيسى إلى آدم عليهم السلام بنوع شبه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса кхоллар Адаман тӀедехьа, بنوع شبه, и цунах тарвеш. И кхоллам буй, Ӏийса кхоллама, Адами кхолламах тарбеш. قوله تعالى: الحق من ربك аьлча, أي هو الحق، وقيل جاءك الحق من ربك. الحق من ربك، أي هو الحق. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса да воцуш кхоллар, и ша мел долу хьоьга дийцина долу, цунах лаьцна долу дийцарш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакъдерг ду хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла: جاءك الحق من ربك, хьан Делера хьуна бакъдерг деана хьуна хьоьга аьлла. فلا تكونن من الممترين، شاكين, хьо шеко йолчарах ма хилалахь аьлла. الخطاب مع النبي صلى الله عليه وسلم والمراد أمته. ХӀара кхайкхам Делан элчане бу, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь кхунах лууш дерг уммат ду. Делан элчан уммат ду. Ай, хӀара шадерг шуна билгал деллачул тӀаьхьа шу шеконашкахь ма хилалаш АллахӀан аяташкахь бохург санна. Цул тӀаьхьа, قوله عز وجل: فمن حاجك. ХӀара дийширий вай? الحق من ربك فلا تكن من الممترين. نعم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Цуьнах дерг а хьайца къуьйсуш волчуьнга, яъни Ӏийсах, тӀаккха Ӏийсах лаьцна долу и дийцарш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай элчане дийцина долу. Цуьнах дерг а хьайца къуьйсуш волчуьнга хьайгара Ӏилма хьайга деанчул тӀаьхьа, дӀаала ахь, дуьло, схьакхойкхура вай тахана, схьакхойкхура вай тхан кӀентий а, шун кӀентий а, тхан зударий а, шун зударий а. Тхо тхаьш а, шу шаьш а, цул тӀаьхьа доӀа дийр ду вай, харц луьйчарна неӀалт кхайкхош аьлла. قوله تعالى, АллахӀи, قوله عز وجل, лекха сийлахь волчу АллахӀи дош, فمن حاجك فيه аьлча, أي جادلك في عيسى أو في الحق, хьоьца къийсалуш верг Ӏийса хьокъехь, я бакъонна тӀехь хьоьца, бакъонах лаьцна хьоьца и къийсалуш верг, من بعد ما جاءك من العلم, хьоьга Ӏилма деанчул тӀаьхьа, بأن عيسى عبد الله ورسوله, فقل تعالوا, ахьа ала, хьадуьйла, وأصله تعاليوا, تعالوا бохуш долу дош дуй хӀокху меттехь хьадеана долу. Цуьнан аслангахьа تعاليوا дара боху иза имамул БагӀавис. على وزن تفاعلوا боху ду иза, تفاعلوا вазнан тӀехь, من العلو, علو лакхавалар тӀера. فاستثقلت الضمة على الياء فحذفت. ТӀаккха оцу ян тӀехьа хӀара домма тоьхча, и деша хала долу дера, تعاليوا аьлла деша хала ду-кх иза. И деша хала делира, тӀаккха и яа حذفت, дӀадаьккхира. قال الفراء, ас боху, بمعنى تعال аьлла ду хьуна иза боху, كأنه يقول ارتفع аьлла. Хьала айало боху санна. قوله ندع бохуш дерг, АллахӀи дош ندع аьлларг, جزم لجواب الأمر. Иза джазм дина ду иза, ندع, ندعو аьлла озийна доцуш, ندع аьлла джазм дина цунна, لجواب الأمر, амранна жаваб луш. Яъни нахьва ю кхузахь юьйцург. وعلامة الجزم سقوط الواو ду кхузахь. Цул тӀаьхьа أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم бохуш дерг. قيل, цхьаболчара аьлла, أبناءنا أراد الحسن والحسين. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай элчанега ма боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа ала цаьрга, хьадуьйла, вай хьакхойкхур бу тхан кӀентарий, шу кӀентарий, тхан зударий, шу зударий, тхо тхаьш а, шу шаьш а аьлла. ТӀаккха тхан кӀентарий, шу кӀентарий бохуш дерг, кхузахь лууш верг Хьасан, Хьусайн ву боху, Делан элчанега ахьа дӀаала аьлча, уьш а ву цигахь лууш верг боху цунна. ونساءنا аьлча, ФатӀима ю боху цунна йоӀ. وأنفسنا, أنفسنا аьлча, عنى نفسه وعليا, кхузахь лууш дерг أنفسنا аьлча, ша Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Ӏали а, رضي الله عنه. والعرب تسمي ابن عم الرجل نفسه. Ӏарбоша шен девешин кӀант вуй, цунах нафс аьлла хьахдо боху иза. Масалан, أنفسنا аьлча, аса цунах суна лууш дерг хила мега, со, масалан, сан девешин кӀант а. Ӏарбошна юкъахь иштта лелаш ду иза боху. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: ولا تلمزوا أنفسكم аьлла. يريد إخوانكم, шу кхерда ма кхердийла, тӀаккха шайн вежаршах. Шу церах дийла ма дуьйла, церах кхерда ма кхерда бохург санна. أنفسكم аьлча, шу шаьш шайх кхерда ма кхердалашне, АллахӀа хӀокху аятангахь бохуш хилча, кхунах лууш дерг, يريد إخوانكم, шайн вежаршах ма кхердалашне бохург ду иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو على العموم, иза Ӏумумангахь, общий, ша мел верг чулоцуш деана ду хьуна иза боху, الجماعة أهل الدين. على العموم аьлча, в общем, الجماعة, ша мел йолу жамаӀат, أهل الدين, дин тӀехь йолу. Дин тӀехь, цхьана дин тӀехь болуш болу бусулба нах, бусулбанийн жамаӀат. ثم نبتهل аьлча, قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: أي نتضرع في الدعاء. تضرع бохуш дерг, иза хьо تذلل аьлча муха хир дара? ОхьатаьӀна хилар. ОхьатаьӀна волуш доӀа дар бохург санна. نتضرع في الدعاء аьлча, АллахӀана охьатаьӀна гуттар чӀогӀа доӀа дийр ду вай бохург санна. وقال الكلبي боху: نجتهد ونبالغ في الدعاء. Вай къахьоьгур ду, вай сов дер ду доӀа даргахь аьлла. وقال الكسائي боху, ва Абу Ӏубайдас иштта: نلتعن, نلتعن, ай, вовшах неӀалт дер ду вай аьлла маьӀна ду боху. والابتهال الالتعان. Ибтихал бохуш долу дош вовшийн неӀалт алар ду иза. يقال, олуш хуьлу хьуна боху, عليه بهلة الله олу боху. أي لعنته олучу хенахь, АллахӀан неӀалт ду хьуна олучу хенахь, بهلة الله олу боху. فنجعل لعنة الله على الكاذبين аьлча, тӀаккха منا ومنكم في أمر عيسى. Вай АллахӀан неӀалт эр ду харц луьйш болчарна, منا, тхох харц луьйш болчарна, ومنكم, шух харц луьйш болчарна, Ӏийсан хьокъехь. فلما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية على وفد نجران ودعاهم إلى المباهلة قالوا, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Наджранера еана хилла тобанна царна хӀара аят дешчу хенахь, уьш а, тӀаккха Дала хӀокху аятангахь ма-аллара, цо и доӀа вовшийн доӀа даре кхайкхинчу хенахь, и мубахӀалате цо уьш кхайкхинчу хенахь, цара элира: حتى نرجع وننظر في أمرنا ثم نأتيك غدا, аьлла. Жима хан ло шена, элира цара, тхо дӀа а дахана, тхо хьовса а хьовсина тхайн балха хьокъехь, тхайн юкъахь дист а хилла, цул тӀаьхьа юха кхана хьо волчу догӀур ду тхо, аьлла. فخلا بعضهم ببعض فقالوا للعاقب. ТӀаккха فخلا بعضهم ببعض. Уьш вовшах а кхетта, юьстах бевлира уьш боху, цул тӀаьхьа и вафд Наджрани, уьш дехьа а бевлла. Цара элира للعاقب. Ӏакъиб иза, Ӏакъиб мила ву? Масала, муьлхха а жамаӀат хуьлийла иза, я цхьа тоба хуьлийла иза, церан коьртахь уггар коьртаниг вуй, я цхьана къоман коьртаниг вуй, цул а лахара верг ву-кх иза. Масала, цуьнан наиб тайпа хуьлийла иза. Ну, царна юкъахь, хӀокху вафдан юкъахь хьалхаваьлла веанарг ву-кх иза муххале а. Делахь церан къоман юкъахь, оцу вафд Наджран, церан уггар коьртах верг вац, церан уггар коьртахь волчул а цхьа даржа лахахь верг ву иза. ТӀаккха цара хӀун элира? نعم. Оцу шайн юкъахь волу, шайн коьртахь волчуьнга элира цара, وكان ذا رأيهم боху. Царна юкъахь шен ойла, цо аьлларг хьаоьцуш бара уьш боху. ذا رأي аьлча, цо тӀаьххьара дош олий, цуьнан дош хьаоьцуш вара иза. Цара хӀун элира? يا عبد المسيح аьлла, хӀай Масихьан лай аьлла. ما ترى, хӀун аьлла хета хьуна аьлла. قال, цо элира: والله لقد عرفتم. ВаллахӀи, шуна хаа ма хаьа боху, يا معشر النصارى، أن محمدا نبي مرسل. Мухьаммад Дала ваийтина пайхамар вуй, шуна хаа ма хаьа иза. والله ما لاعن قوم نبيا قط فعاش كبيرهم ولا نبت صغيرهم. ЦӀа а хилла ма дац боху цо. والله ما لعن قوم نبيا. Цхьана къамо пайхамарна неӀалт кхайкхича, ما لعن قوم نبيا, къомо пайхамарна неӀалт кхайкхича, кхайкхош цӀа а хилла ма дац, и цара цунна кхайкхинчул тӀаьхьа, فعاش كبيرهم, церан воккхах верг вехаш а, ولا نبت صغيرهم, я церан жима верг а кхуьуш а, я церан жима верг а кхиа а ма ца кхуьу аьлла-кх цо. Ай, вай вовшах пайхамарца, и пайхамар вуй хууш ду шуна, цунца вай вовшах неӀалташ ала дуьйлалахь, вай декъала хир дац шуна бохург хилла иза цунна. ولئن فعلتم ذلك لنهلكن فإن أبيتم إلا, хьажалахь. ولئن فعلتم ذلك لنهلكن боху. Нагахь санна вай и хӀума дахь, и вовшах неӀалт алар, оцунна тӀедагӀахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйла ма боху цаьрга. Вай шу нагахь санна, ас дуьйцург харцо ю бохуш далахь, вай вовшах неӀалт эр ду хьадуьйла боху Делан Элчано цаьрга, Ӏалайхиссалату, Дала шен аяташкахь билгал ма дара. Цо боху, нагахь санна вай и хӀума дахь, لنهلكن, вай хӀаллак хиллане а хӀаллак хир ма ду вай аьлла. فإن أبيتم إلا الإقامة على ما أنتم عليه من القول في صاحبكم فوادعوا الرجل وانصرفوا إلى بلادكم. Амма нагахь санна шу, аша, шу лаьтташ аша шай, صاحبكم, яъни Ӏийса хьокъехь аша дуьйцуш долу хӀумангахь, ай, тӀаккха шу цара Ӏийсан Ӏибадат дар ду-кх и шадерг цигахь лууш дерг. Шу оцунна тӀехь, шаьш бохучунна тӀехь совца лууш далахьа, шу оцунна тӀехь совца лууш далахьа, тӀаккха аша хӀун де? فوادعوا الرجل, хӀокху къонахчун, яъни Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадика е, وانصرفوا إلى بلادكم, шайн махка юха а дерза аьлла. فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد غدا رسول الله صلى الله عليه وسلم محتضنا للحسين آخذا بيد الحسن. ТӀаккха шолгӀачу дийнахьа Делан Элча волчу баьхкира уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد غدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Уже шолгӀачу дийне ваьллера, шолгӀачу дийне ваьллачу хенахь, цунна уьш тӀебаьхкинчу хенахь, шен карахь Хьусайн вара цунна баха. ТӀаккха Хьасанан куьг лаьцна а вара иза боху. وفاطمة تمشي خلفه. ФатӀимат цунна тӀехьа йогӀуш яра, وعلي خلفها, Ӏали цунна тӀехьа вогӀуш вара. وهو يقول لهم, цо элира цаьрга: إذا أنا دعوت فأمنوا, ас хӀинца доӀа дахь, амин алалаш аьлла. فقال أسقف نجران, оцу Наджран юккъера церан и молла вуй, усқуф иза, оьрсийн маттахь аьлча, епископ ву-кх иза. Цо элира: يا معشر النصارى، إني لأرى وجوها لو سألوا الله أن يزيل جبلا من مكانه لأزاله، لأزاله, нийса дац цу тӀехь, لأزاله. Оцу церан юкъахь волу церан молло элира: хӀай, жӀарна Ӏибадаташ беш, хӀай насараш, элира цо. Баккъалла суна яхьмаш гуш ма ю, ай, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цуьнан асхьабаш я цуьнан гонахьа берш бу кхузахь лууш берш. Цара Аллахьига дехахь, أن يزيل جبلا من مكانه, шен меттара лам дӀабаккха аьлла. لأزاله, Аллахь Ӏазза ва Джалла лам дӀабоккхур ма бара, церан доӀанна жоп луш. فلا تبتهلوا فتهلكوا. И ибтихӀал, вовшах неӀалт алар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта тӀекхойкхуш болу хӀуманна, оцунна жоп ма лолашне, и ибтихӀал, мубахӀала ма елашне. Аша и яхь, فتهلكوا, шу хӀаллакьхир ду шуна, ولا يبقى على وجه الأرض منكم نصراني إلى يوم القيامة. Къематде даллалц хӀокху латтана тӀехь шух цхьа а насрани вуьсур вац шуна аьлла. فقالوا, тӀаккха цара элира: يا أبا القاسم, аьлла. Ай, вай элчанига бистхилла-кх уьш. قد رأينا أن لا نلاعنك وأن نتركك على دينك. Тхуна, тхо хӀинца тӀедаьхкина долу хӀума, тхан хӀинца хилла йолу ойла, иза оха хьоьца вовшах неӀалт ца аларна тӀедаьхкина тхо. أو نتركك على دينك. Я оха, أو نتركك على دينك. Я оха хьо хьайн дин тӀехь Ӏад витарна. ونثبت على ديننا, а тхо тхайн дин тӀехь совцур долуш аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن أبيتم المباهلة, нагахь санна шу хӀокху мубахӀалатан дуьхьал девдалахь, шу реза даьлча юха кхеттехь, فأسلموا يكن لكم ما للمسلمين وعليكم ما عليهم. Нагахь санна шу мубахӀалатах юха кхеттехь, ийман дилла, ислам дине дуьйла. Шу ислам дине дагӀахь, бусулба нахана дерг а хир ду шуна, дикачу агӀор царна дерг а хир ду шуна, царна дуьхьал дерг а шуна а дуьхьал хир ду. Ай, бусулба нахана догӀуш долу дика а ву, иза шуна а догӀур ду иза. Масалан, диканнах дерг а, я царна, масалан, йогӀуш йолу наказание бохуш дерг а, бусулба нахана йогӀуш иза шуна а догӀур ду шуна аьлла. فأبوا, уьш юхакхийтира, فقال, цо элира тӀаккха вай элчано, صلى الله عليه وسلم: فإني أنابذكم, аьлла. Ас тӀаккха шуьца, шуна мостагӀалла дӀакхайкхадо-кх, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. نابذ бохуш дерг иза мостагӀалла дӀакхайкхадар ду иза, я тӀом дӀакхайкхабар ду иза. فقالوا, цара элира, яъни кхузахь ас шуна мостагӀалла кхайкхадо, я ас шуна тӀом дӀакхайкхабо-кх, элира вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فقالوا, цара элира: ما لنا بحرب العرب طاقة. نعم, хӀокху меттехь билгалдолу иза. Цо فإني أنابذكم аьлча, ас шуна тӀаккха тӀом дӀакхайкхабо-кх бохург маьӀна долу. ТӀаккха цара хӀун элира? Ӏарбошца тӀом бан ницкъ бац тхоьгахь, элира цара. ولكن, делахь оха хӀун дийр ду? نصالحك على ألا تغزونا ولا تخيفنا. Оха хьоьца сулхь йо, мирный договор до оха хьоьца. Ахь тхуна дуьхьал тӀом бийр бац аьлла, я ахь тхуна кхерамаш туьйсур бац аьлла, ولا تردنا عن ديننا, ахь тхо тхан динах юхадохур дац аьлла, على أن نؤدي إليك كل عام, оха хьуна хӀора шарахь лур ду аьлла, 2000 حلة, 2000 деши лур ду оха хьуна аьлла. 1000 في صفر و1000 في رجب. 1000 сафар баттахь лур ду, иштта шолгӀа долу 1000, кхин 1000 раджаб баттахь лур ду аьлла. Шар чохь шозза луша, цхьацца эзар луша, 2000 дашо, деши лур ду ша шуна хьуна аьлла, сулхь еш бу уьш элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ай, джизьят луш санна. فصالحهم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца и барт бира. Цара аьллачунна тӀехь. وقال, цул тӀаьхьа Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده إن العذاب قد تدلى على أهل نجران». Сайн са карахь долчун дуй ма бу, ас баккъала а Ӏазап, تدلى аьлча, яъни نزل, дос ма доьснера иза, على أهل نجران, ولو تلاعنوا, цара, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалам, и вовшах неӀалт аларна уьш реза а хилла, соьца и вовшах неӀалт цара аьллехьара, харцлуьйчарна, لمسخوا قردة وخنازير. Маймалш а, хьакхарчий а йийр ма яра церах. Маймалш, хьакхарчешка берзор бара уьш АллахӀа. ولأضطرم عليهم الوادي نارا. Царна оцу, и цхьа долина юй, вади муха дара нохчийн маттахь? Ӏала кулли хьал, и долина цӀарах хьалатийна ма ю царна аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. اضطرم аьлча, яъни اشتعل аьлча санна. ولأضطرم عليهم الوادي نارا. Царна и жоьжахатех и долина ма ю хьалатийна аьлла. ولاستأصل الله نجران وأهله. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн бух тӀера дӀабохур бара и Наджран, и Наджранехь болуш болу нах а, حتى الطير على الشجر. Оцу дитташ тӀехь долу, Наджранехь дитташ тӀехь долу хьозарчий цхьаьна. ولما حال الحول على النصارى كلهم حتى هلكوا. ولما حال الحول على النصارى, оцу насарашна шо дер ма дацара, كلهم, царна массарна тӀехь, حتى هلكوا, уьш хӀаллакьхилла дӀабевр болуш бен а. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: إن هذا لهو القصص الحق. Баккъалла хӀара бакъдолу дийцар ду хьуна. وما من إله إلا الله. АллахӀ воцу кхин цхьа а Дела ма вац. وإن الله لهو العزيز الحكيم. АллахӀ нуьцкъалниг а, хьикматениг а ву-кх. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Нагахь уьш дӀаберзахь, ткъа АллахӀа хууш ву-кх бохамаш бийраш муьлш бу. قل يا أهل الكتاب, ала, хӀай жайнийн охӀла, тӀедерзий вай шуна а, тхуна а цхьабосса долчу дашна. Иза вай Ӏибадат ца дар ду АллахӀан бен. Цуьнца цхьа а хӀуманна накъост ца нисъяр а ду. Вай а, тӀаккха. ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Вай вовшах, яъни, вай вовшах АллахӀца нисбина деланаш санна ца лацар а ду аьлла. Вовшах делой бина ца лацар а. Нагахь санна уьш дӀаберзахь а, ала, тхо бусулбанаш хиларна тоьшалла де аша аьлла. قال الله تعالى: إن هذا لهو القصص الحق бохуш дерг, имам аль-БагӀавис боху, النبأ الحق, бакъдолу дийцар ду хьуна иза аьлла. Бакъдолу дийцар ду хьуна иза. وما من إله إلا الله. ومن, من бохуш дерг ду, وما من бохуш дерг хӀо юкъахь, иза сила ю. صلة ю иза. تقديره وما إله إلا الله аьлла. Ай, сила аьлла вай кхул хьалха хьахийра-кх. Оцу жумлат юкъахь совнах долуш долу дош я совнах долуш долу элп. ТӀаккха юха вай кхул хьалха дуккха ма дийцира, Къуръан чохь цхьа а совнах, цхьа а хьаьрк а яц, делахь ша нахьванга дилча, хӀо цунах من оцу юкъахь ца хилчий, цуьнан маьӀна муха хир дара? وما إله إلا الله аьлла. Ай, кхузахь деанарг ду: «وما من إله إلا الله», аьлла доллушехь. «وإن الله لهو العزيز الحكيم», аьлла. «فإن تولوا أعرضوا عن الإيمان», нагахь санна уьш ийманах юхабовлахь, «فإن الله عليم بالمفسدين», баккъал АллахӀа бохамаш беш берш бевзаш ву хьуна. АллахӀана хаьа хьуна муьлш бу бохамаш беш берш. «الذين يعبدون غير الله», уьш муьлш бу? АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат деш берш бу уьш, «ويدعون الناس إلى عبادة غير الله», иштта нах а АллахӀ воцчуьнга кхечун Ӏибадат даре кхойкхуш берш а. قوله تعالى: «قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم», бохуш дерг. الآية, и аят чекхдаллалц. قال المفسرون, баха: «قدم وفد نجران المدينة فالتقوا مع اليهود فاختصموا في إبراهيم عليه السلام». И вай кхул хьалха йийцина хилла йолу и вафду Наджрана, жӀарна Ӏибадат деш хилла болу насараш хилла-кх уьш. Уьш ша тӀаккха Мадинате баьхкинера уьш боху. Мадинате баьхкинчу хенахь оцу жуьгташца вовшах а кхетта, «فاختصموا في إبراهيم عليه السلام». ИбрахӀиман хьокъехь къовсабелира уьш. «فزعمت النصارى أنه كان نصرانيا وهم على دينه وأولى الناس به». ТӀаккха насараша ИбрахӀима, иза насрани хилла аьлла, чӀагӀонаш буьйлабелира уьш. «وهم على دينه», шаьш цуьнан дин тӀехь ду. «وأولى الناس به», тхо нахаха уггар хьакъ дерш ду ИбрахӀима тхайх хиларна бохуш. ТӀаккха «وقالت اليهود», элира: «بل كانت يهوديا وهم على دينه وأولى الناس به», аьлла. Иза яхӀудаш элира, муххале ИбрахӀим яхӀуди хилла, тӀаккха тхо цуьнан дин тӀехь ду, иза нахаха тхоьх хила тӀех хьакъ долуш ву аьлла. «وأولى الناس به», тхо цунах хилла наха тӀех хьакъ долуш ду аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «كلا الفريقين بريء من إبراهيم ودينه، بل كان إبراهيم حنيفا مسلما، وأنا على دينه». И шиъ тоба цӀена ю-кх ИбрахӀимах а, цуьнан динах а. Муххале ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вара хьуна حنيفا مسلما. Хьаниф мила ву? Иза, тӀаккха, ширках дӀа а хьевзина, АллахӀ цхьаъ варе вирзинарг ву-кх иза. Хьаниф вара иза, муслим вара иза, бусулба вара иза. «وأنا على دينه», со цуьнан дин тӀехь ву, «فاتبعوا دينه دين الإسلام», шу тӀаьхьа дозийла цуьнан динанна, ислам дине. Ислам дин долу, цуьнан динан тӀехь да шу бо, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقالت اليهود», жуьгташа элира: «يا محمد، ما تريد إلا أن نتخذك ربا كما اتخذت النصارى عيسى ربا». ХӀай Мухьаммад, хьо лууш ма вац, хьуна лууш дерг, тхоьга хьо Дела вайта лууш вен вац хьо, оцу насараша Ӏийсах шайн Дела ма вара. ТӀаккха насараша хӀун элира: «يا محمد، ما تريد إلا أن نقول فيك ما قالت اليهود في عزير». ХӀай Мухьаммад, хьо ма вац лууша, тхоьга алийта оцу яхӀудаша Ӏузайр хьокъехь аьлларг бен. Ай, цара аьлла-кх иза, عزير ابن الله аьлла-кх цара, Ӏузайр Делан кӀант ву аьлла. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра: «قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة», аьлла. ХӀай ахӀлул китаб, хьадуьйла даше. Хьажалахь. والعرب, Ӏарбоша хӀун до, تسمي كل قصة لها شرح كلمة، ومنه سميت القصيدة كلمة. Ӏарбоша, масалан, цхьа дийцар хуьлий, كل قصة, ша мел долу цхьа дийцар ду, لها شرح, шен шархь долуш, и шен билгалдар долуш. Цунах калима олу Ӏарбоша, дош олий хьахдо. Вайна юкъахь лела-кх, масалан, ахь алахь хьайн дош алий. ТӀаккха, ومنه, иштта цунаха, سميت القصيدة, къасида дуй дех, йоьшал байташ санна, я нашид хуьлийла иза, къасида. Цунаха калима олу хьуна боху. سواء аьлча, عدل بيننا وبينكم مستوية. عدل, нийса хила долу дош, вайна шуна юкъахь долуш долу нийса хила долу даше дуьйла аьлла-кх цаьрга. Ала цаьрга боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай элчане. Тхуна шуна юкъахь долуш долу مستوية, مستوية, ай цхьатера, цхьа дош ду иза. Вай нисса юккъахь цхьатера дош ду иза, массарна а догӀуш. أي أمر مستو. Цхьатера болчу балхе тӀедуьйла, يقال, олуш хуьлу хьуна боху, دعا فلان إلى السواء олу хьуна боху, хьанеха кхайкхира إلى السواء олу, أي إلى النصفة. إلى النصفة бохуш дерг العدل боху ду, нийсоне кхайкхира цо иза. وسواء كل شيء, хӀора хӀуманна саваъ бохуш долу дош, سواء كل شيء аьлча, وسطه, Цунна юккъе богу ду иза, юккъера дерг ду иза. ومنه قوله تعالى, цунах ду хьуна АллахӀан дош: فرآه في سواء الجحيم аьлла. Цунна иза гира жоьжахатин юккъехь аьлла. وإنما قيل للنصف سواء, нисф ах дакъа дуй, цунах سواء аьлла, لأن أعدل الأمور, хӀунда аьлча уггар нийсох болу белхаш, وأفضلها, иштта цунах уггар гӀолехь берг бу иза, وأوسطها, уггар юккъера болх, وسواء, نعم, нисф аьлча, нисф юккъера, нисф ах дакъа ду иза, делахь а, масалан, ши хӀума, шиъ цхьа хӀума ахь, цхьа хӀума еккъча, шиъ нисф хуьлу, оцу шина нисфан юккъахь лерг ду кхузахь лууш дерг. Цунах нисф хӀунда аьлла боху цо, иза мича догӀур вай? لأن أعدل الأمور أفضلها وأوسطها. ХӀунда аьлча муьлххачу хӀуманна гӀолехь дерг, нийсох дерг иза хӀун ду? وأفضلها, цунах уггар гӀолехь дерг, أوسطها, цунна уггар юккъехь дерг ду аьлла. وسواء бохуш дерг, хӀокху аятангахь سواء, نعت لكلمة. كلمة бохуш долу дош дуй ду меттахь, تعالوا إلى كلمة аьлларг. Даше, оцу كلمة деше наӀт ду иза, цуьнан сифат ду иза. سواء бохуш дерг. إلا أنه مصدر, и масдар хилар доцург. سواء бохуш долу дош масдар ду, амма كلمة масдар дац. والمصدر لا تثنى, масдарана, иза мусанна ца хуьлу, двойственный ца хуьлу, ولا تجمع, тӀаккха множественный ца хуьлу иза, ولا تؤنث, женский род ца хуьлу иза, فإذا فتحت السين مددت. Ахь синанна фатхьа тухий, سواء аьлла. Цигахьа мадда ялайо ахь боху, سواء аьлла дуй. وإذا كسرت أو ضممت, ахь оцу синан тӀе касра тохахь, я домма тохахь, قصرت, хӀо цунаха и дӀайоккху ахь доцца дийча. ТӀехьа алифул макъсура дуьлкъу ахь цунна. كقوله تعالى, Дала кхечу аятнагахь ма-аллара, مكانا سوى аьлла. ХӀинца хӀокхахь гой хьуна, سواء тӀера ду хӀара дош а, меттахь домма хилар бахьана долуш سوى аьлла, хӀо цунаха цигахьа алифул макъсура хӀоттийна. ثم فسر الكلمة, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и калима, и дош дуй хӀокхахь лууш дерг, хьадуьйла хӀокху деши бохуш дерг. Оцу дашана тафсир дина, فقال, АллахӀа боху, и хӀун дош ду? ألا نعبد إلا الله. Вай АллахӀ воцчунна цхьаннан Ӏибадат ца дар. И ду массарна юкъахьа, массарна юкъахь долуш долу нийса хила долу дош. Ай, хӀо цунаха, Таврат чохь иза хилла, Инжил чохь иза хилла, Забур чохь иза хилла. Массо а Дала бахкийтина хила болу пайхамаршкахь хила долу дош ду иза. ألا نعبد إلا الله, АллахӀ воцчунна цхьаннан вай Ӏибадат ца дар. ومحل أن رفع على إضمار هي. ХӀа, хӀара أن дуй, أن ألا долчохь, ألا نعبد, أن لا نعبد ма дуй кхузахь лууш дерг. Иза хӀун хуьлу тӀаккха? أن ومحل أن, хӀокху أنи махьалл, яъни иза муьлхачу хьолехь ду хьуна аьлча, иза рафӀ хьолехь ду боху. على إضمار هي аьлла. هي إضمار. ТӀаккха иза бохург хӀун хуьлу, хьажал. وهي аьлча муха хир дара? Масалан, догахь تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم дара. وهي, وهذه الكلمة аьлла, иштта юкъахь дӀадолуш хилча муха дара? وهي أن لا نعبد аьлла. Ай, оцунна, хьалхахь وهي долуш санна, оцунна хӀара أن рафӀ хьолехь ду хьуна боху цо. وقال Зажжаджа боху, رفع بالابتداء. Иза рафӀангахь ду, дӀадоладарца. أن لا نعبد аьлча, дӀадолочу хенахьа рафӀангахь хуьлу дош, масалан. ТӀаккха, وقيل, цхьаболчара аьлла, محله نصب, иза насб махьаллехь ду боху, بنزع حرف الصفة, хьарфу сифа дуй, иза дӀадаккхарца. Хьарфу сифа хӀун ду? Иза хьуруфул жарр дуй, масалан, хьалха долуш долу церах хьарфу сифа олу, ба, меттахь йолу. معناه بأن لا نعبد إلا الله аьлла. معناه بأن, хӀара би дуй, иза дӀадаккхарца, хӀокхунна тӀехь насб дисна боху цо. ТӀаккха ша и правил ю иза. Масалан, بنزع حرف الصفة, тӀаьхьа догӀуш долу мажрур дарий, ша аслангахь хилла долу, цунна насб хуьлуш ду, في محل نصب хуьлу иза. بأن لا نعبد إلا الله аьлла, иштта маьӀна даьккхина цуьнан цхьаболчара, أي في محل نصب ду аьлла иза. И хӀо цуьнан хьарфу сифа дӀадаккхар царна. وقيل, цхьаболчара боху, محله خفض ду боху цара, بدلا من الكلمة. Ай ша и джар тоьхна долуш, хафд махьал хьолехь ду иза, بدلا من الكلمة, и долу лакхахь деана аят дарий, سواء إلى كلمة алар. إلى كلمة, оцу إلى كلمة аьлла долу дешанна, цунна бадал долу санна, хӀара في محل خفض ду аьлла цхьаболчара. أي تعالوا إلى أن لا نعبد إلا الله аьлла. Хьажал, تعالوا إلى كلمة аьлла дара-кх, иштта цунна тӀера хьадолуш хилча муха хир дара? تعالوا إلى أن لا نعبد إلا الله аьлла. ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله كما فعلت اليهود والنصارى. Оцу жуьгташа, насароша иза ма-дарра, вовшех Ӏибадаташ дара цара, вовшех цара сужудаш дара. قال الله تعالى, АллахӀа боху, عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله аьлла. Цара шайн молланаш, шайн Ӏелам нах, уьш шайн делой бина лецира цара, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ХӀокхара санна, хӀара ахӀлул китаб хьокъехь ма дуй хӀара аят, жуьгташна, насараш хьокъехь. ХӀокхара санна, вовшах делой ца лацаре. وقال Ӏикримас боху: هو سجود بعضهم لبعض. Иза цара вовшах сужуд дар дара хьуна боху. أي لا تسجدوا لغير الله, АллахӀ воцчунна кхечунна сужуд ма делаш. وقيل معناه لا نطيع أحدا في معصية الله. Вай муьтӀахь хир дац цхьаннина АллахӀана Ӏеса хиларгахь аьлла. فإن تولوا فقولوا اشهدوا. Нагахь санна уьш юхабовлахь, аша олийла: اشهدوا, тешалла делаш, فقولوا أنتم لهم اشهدوا, аша алалаш цаьрга тешалла де, بأنا مسلمون، مخلصون بالتوحيد. Тхо бусулба хиларца, مخلصون بالتوحيد, тӀаккха АллахӀ цхьаъ варгахьа, ихласца АллахӀ цхьаъ веш тхо хилар, муваххьидаш тхо хилар. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع، أخبرنا شعيب عن الزهري، أخبرنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره. Ай, ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса шега дийцира боху, Ибн МасӀудца, أن أبا سفيان بن حرب, Абу Суфьян ибн Хьарб вари иза, أخبره, цо шега дийцира аьлла, أن هرقل, ХӀиракъл, أرسل إليه في ركب من قريش. Оцу ХӀиракъласа шайга, шега ша волчу вола аьлла цхьаъ ваийтара аьлла. ХӀара Абу Суфьяна Шемахь волчу хенахь хилла ду иза. И Шемахь волчу хенахь, цо цунна кехат даийтина-кх, ша волчу вола ала цунга аьлла. Оцу къурайшийн ракб яри, хӀоцун къепал церан караван. ТӀаккха ракба, Ӏеламнаха хьахадо, ракба итталан совнах шена юкъахь эмкал йолуш йолу къепалах ракба олу аьлла. ТӀаккха иза царна юкъахь а волуш, цо цхьаъ ваийтина хилла боху ХӀиракълиса, оцу Абу Суфьяниг ша волчу вола аьлла. وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عاهد فيها أبا سفيان وكفار قريش. Ай, уьш Шемахь бара боху шайн йохк-эцар лелош, туджараш болуш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Суфьянца, иштта кхиболу къурайшашца цо барт бина хилла болу хен чохь. عاهد فيها, Делан Элчано цаьрца барт бина вовшах летар бац аьлла, и мирный договор дина, оцу юкъахь дара иза боху. Иза хӀара маца ду, Сулхьул-Хьудайбия долчу шарахь хилла ду иза аьлла хьахадо Ӏеламнаха. ТӀаккха къаьсттина ялхолгӀа шо дуй, хиджри, иза чекхдалале, иштта цхьа масех бутт хьалха хилла ду-кх иза. فأتوه, тӀаккха уьш баьхкира ХӀиракъли волчу, وهو بإيلياء, Илия олуш йолу меттахь вара иза боху. ГӀазза юй, таханлера ГӀазза, оцу латтанаш тӀехь цхьана ю-кх иза. فدعاهم في مجلسه, цо уьш шен мажлисе кхайкхира ХӀиракълиса, уьш Абу Суфьян, иштта оцу Ӏарбошийн къепал. وحوله عظماء الروم, оцу ХӀиракълан гонахьа Румера кхиболу коьртахь болу нах болуш. ودعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية بن خليفة الكلبي إلى عظيم بصرى. ТӀаккха цо хӀун элира ХӀиракълис? Пайхамар, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏазиму Бусра вуй, Бусра иза тахана Сирехь йолуш йолу гӀала ю иза. ХӀинца цигахь муха хилла церан? ХӀинца хӀара Рум хьаэцча, римлянаш, оцу юкъа йогӀуш Шама хилла, иштта цхьайолу тайп-тайпана латташ ло оцу юкъа догӀуш. ТӀаккха хӀора гӀалахьа шай-шай коьртахь волчанаха правитель хилла церан, ткъа коьртахь кхин воккха цхьаъ волуш. Масала, ХӀиракъли церан хьан хетарехь церан уггар коьртахь хилларг хилла. ТӀаккха и хӀара Бусра Шамехь ю, Сирехь цхьанхьа ю, Илия кхин гена ю иза. ТӀаккха хӀокхунна Ӏеламнаха хьахдо, Фатхьул Бари чохь догӀу иза, хьахош, Фатхьул Бари чохь дерг бохуш ву-кх со иза. Ибн Хьаджарас хьахийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кехат, хӀара меттара Ӏазим Бусра вуй, Бусра волу коьртахь верг, цуьнга хьадоуьйту и кехат, ХӀиракълига дӀакхачаде и кехат аьлла. ТӀаккха цо цуьнга даийтина, цуьнга даийтинчу хенахь ХӀиракълига юха оцу иза, оцу Илия олуш йолу гӀалахь волуш, цига хьадохьу и цуьнан кехат. فدعاه إلى هرقل. ТӀаккха, فقرأه فإذا هو. Иза ХӀиракъл волчу и кехат хьада элира, и Ӏазиму Бусра вуй, иза хьакхайкхира ХӀиракъл волчу. И кехат хьада аьлла, мичахь дара вай? الذي بعث, хьажал, ودعا بكتاب رسول، نعم، ودعا, и кехат хьада аьлла элира цо бо, ХӀиракъл волчу и кехат хьадеира, فقرأه, цо и дӀадийшира, ХӀиракълас и кехат дӀадийшира, فإذا هو, тӀаккха иза кехат тӀехь дара хьуна, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадолуш дара иза, من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى, маршо ю-кх нийсонна тӀаьхьаваьзначун. Я салам ду-кх маршонна тӀаьхьаваьзначун, маршо нийсонна тӀаьхьа волчун. أما بعد аьлла, цул тӀаьхьа, فإني أدعوك بدعاية الإسلام. Баккъала аса хьоьга кхайкхам бо, بدعاية аьлча, بدعوة الإسلام, адам ислам дине ма-кхайкхара. أسلم تسلم. Ислам дине вола, маьрша хир ву хьо аьлла. Иштта кехат дӀахьоьжуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул яккхий пачхьалкхахьа гуттар а онда шаьш бен ма дуьнен тӀехь гӀо дара те бохуш хилла болчу нахе, кхайра кхерам тосуш, أسلم, ислам дине вола, تسلم, маршонехь хир ву хьо аьлла. Хьо ислам дине ца вагӀахьа, тӀаккха хьуна маршо хир яц хьуна бохург хилла иза. أسلم يؤتك الله أجرك مرتين. Ислам дине вола, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна шозза совнаха ял лур ю хьуна аьлла. فإن توليت فإنما عليك إثم الأريسيين. Нагахь санна хьо юхавалахьа, хьуна къа хир ду хьуна إثم الأريسيين, оцу арисиййинашна долуш долу къа. Уьш муьлш бу? Оцу насараш, христианаш, церан хӀоцунаха латта лелош хилла болу нах буй, оцу христианашна тӀаьхьа мел везаш волу и керста нах бу-кх уьш. Царна долуш долу къа хьуна а хир ду хьуна, элира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа аят дора аттехь: يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون аьлла. ХӀокху тӀехь таханлерна кхачам бийр бу. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.